Certains disent que le froid mord, mais dans les forêts du Nord, il y a pire que le froid. Il y a quelque chose qui te guette quand la faim t'a vidé. La solitude te ronge. Quelque chose qui attend que tu cèdes. On l'appelle le Wendigo. Un nom murmuré à voix basse dans les forêts gelées du Canada et du nord des États-Unis. Créature de la faim, de la folie et de la damnation. Les anciens peuples algonquiens racontaient qu'un homme pouvait devenir Wendigo lorsqu'il se laissait consumer par le cannibalisme. Parce qu'il mangeait la chair d'un autre être humain, non pas par survie, mais par désespoir. Et que son âme, souillée par cet acte, se tordait dans le froid éternel. Mais le Wendigo n'est pas qu'une légende pour effrayer les enfants. Des témoins, des chasseurs, des trappeurs, des militaires même, ont raconté l'avoir entendu hurler dans les montagnes. Un cri long, inhumain, à mi-chemin entre le rugissement et le vent. Et quand ce hurlement résonne, aucun feu n'est assez chaud pour éloigner la peur. L'histoire la plus connue vient d'un homme, Swift Runner, un membre de la tribu Cree, au Canada, dans les années 1870. C'était un trappeur respecté, père de famille, mais un hiver particulièrement cruel l'enfermait avec sa femme et ses enfants dans une cabane isolée. La nourriture s'est épuisée et la folie s'est invitée. Quand le printemps est revenu, des chasseurs ont découvert la cabane. À l'intérieur, des os brisés, rongés, des traces d'un festin. Swift Runner, seul survivant, a avoué. Il disait qu'une force en lui avait pris le contrôle, qu'une voix dans le vent lui avait murmuré « Mange ou deviens-moi ». Les anciens ont su ce que c'était. Le Wendigo l'avait trouvé. On décrit le Wendigo comme immense, plus grand qu'un homme, émacié au point que ses os transpercent sa peau. La bouche est béante, les lèvres craquelées par le froid, et ses yeux, vides, affamés, éternels. Certains disent qu'il dégage une odeur de chair pourrie, d'autres affirment qu'il imite la voix de ses victimes pour les attirer dans la forêt. Imagine, tu marches seul, la nuit tombe, et tu entends ton nom murmurer à quelques mètres derrière toi. Mais quand tu te retournes, il n'y a rien. Juste le vent, cette impression que quelqu'un t'observe. De nombreux rapports existent dans les forêts du Minnesota, de l'Ontario, du Labrador, de disparitions étranges, des campements retrouvés vides, sans traces de lutte, juste des empreintes, fines, allongées, comme si un animal bipède mais déformé s'était approché. Certains rangers affirment que leurs chiens refusent d'entrer dans certaines zones. D'autres disent avoir trouvé des arbres griffés jusqu'à plusieurs mètres de haut. Et dans les enregistrements audio captés par des chasseurs, on entend parfois ce cri, ce hurlement qui ne ressemble à rien d'humain. Mais voilà le plus troublant. Le Wendigo ne serait pas juste un monstre. Pour les peuples autochtones, c'est une malédiction vivante. Le symbole même de l'avidité, de l'excès, de la déshumanisation. Car selon la croyance, le Wendigo ne meurt jamais. Chaque fois qu'il se nourrit, il grandit. Et plus il grandit, plus sa faim augmente. Un cycle sans fin. La punition éternelle de celui qui a voulu trop posséder, trop consommer. Et si on y réfléchit, notre monde moderne ne ressemble-t-il pas lui aussi à un Wendigo? Toujours affamé, jamais satisfait, prêt à dévorer les siens pour survivre. Certains disent que le Wendigo rôde encore dans les forêts du Nord. D'autres pensent qu'il n'a jamais quitté nos zones. Alors dis-moi, quand tu ressens cette faim insatiable, ce vide que rien ne comble, es-tu sûr que ce n'est pas lui qui t'appelle?